M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandirani nonse ku programu yathu ya lero, tilankhuleni Ambuye. Kudzera mawu a Mulungu, Atate akumwamba akumana ndi ana ake ndi kumalankhula nawo ndi chikondi chachikulu. Lero ndi tsiku lachisanu pa 30 May 2025, la mulungu la 6 ya Pasaka. Mawu oyamba achokera ku ntchito za atumwi, mutu 18 ndime la 9 kufikira 18. Yesu alankhula ndi Paulo m'masomphenya, namuwuza kuti usaope, koma upitirize kulalika osakhala chete, pakuti ine ndili nawe pamodzi. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Aloisa Madea kuchokera ku Adulolata Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu a mtengo wabwino achokera mtengo wabwino wa Yohane Woyera, mutu 16 ndime la 20 kufikira ndime la 23. Yesu akubwerezanso mawu adzulo: mudzabuma ndi kulira, koma chisoni chanu chidzasanduka chimwemwe. Amene akutiwerengera mawu a mtengo wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Taylor, achipani cha St. Patrick's Missionary Society SPS, kuchokera ku St. Augustine mtengo wa Nthenga Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Tsiku lina usiku Ambuye adaonekera Paulo m'masomphenya, namuwuza kuti usaope, koma upitirire kulalika, osakhala chete ayi, pakuti ine ndili nawe pamodzi. Palibe munthu adzakukhudza kuti akuchite choyipa, ndipo ndili nawo anthu ambiri mu mzinda muno. Choncho Paulo adakhala komweko chaka chimodzi ndi miyezi isanu ndi umodzi, akuwaphunzitsa mawu a Mulungu. Pamene Galiyo adali bwanamkubwa wa ku Akaiya, Ayuda onse pamodzi adawukira Paulo, namtengera ku bwalo la milandu. Iwo adati, munthu uyu akukopa anthu kuti azipembedza Mulungu mwa njira zotsutsana ndi malamulo athu. Koma pamene Paulo adati azilankhula, Galiyo adawuza Ayuda kuti ukadakhala mlandu wakuti munthu wachimwira lamulo, kapena wakuti walakwira mnzake, bwenzi nditakumverani bwinobwino Ayuda inu. Koma popeza kuti ndi nkhani yokhudza mawu ndi mayina, ndiponso malamulo anu, mudzionere nokha. Kuti ndiweruze zimenezi ine toto. Atatero adawapirikitsa ku bwaloko. Pamenepo onsewo adagwira Sosteni, mkulu wa nyumba ya mapemphero ya Ayuda, nammenyera m'bwalo momwemo. Koma Galiyo sadasamaleko zimenezi. Paulo adakhalabe ku Korinto masiku ambiri. Pambuyo pake adalawirana ndi abale, nalowa mchombo kupita ku Siriya, pamodzi ndi Prisila ndi Akwila. Asanalowe mchombomo, Paulo adameta tsitsi lake ku Kenkreya, chifukwa anali atachita lumbiro kwa Mulungu. Mawu a Ambuye.
Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Yohane woyera. Pa nthawi yomweyo Yesu adawuza ophunzira ake kuti, ndithu ndikunenetsa kuti inu mudzalira ndi kukhudza, koma anthu odalira sapansi pano adzakondwa. Inu mudzamva chisoni, koma chisoni chanu chidzasanduka chimwemwe. Pa nthawi yochira mayi amavutika chifukwa nthawi yake yafika. Koma pamene wabadwa mwana, sangaganizenso za kuzunzikako chifukwa cha chimwemwe chakuti kunja kuno kwabadwa mwana. Chomwechonso inunso mukuvutika tsopano, koma ndidzakuonaninso. Pamenepo mtima wanu udzakondwa, ndipo palibe munthu amene adzakulandani chimwemwe chanucho. Pa tsiku limenelo simudzandifunsa kanthu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Kristo. Pa tsiku limenelo simudzandifunsa kanthu. Funsolo nali funso lotani. Funso lake ndili, chifukwa chiyani mtanda? Funso limene timafunsira Yesu nthawi ndi nthawi, chifukwa chiyani mtanda? Chifukwa mitanda kwa anthu ena ambiri ndi olemera, amavutika ndi mtanda. Imfa imachotsa chimwemwe mwa munthu, ndipo chisoni chimakhala mtima mwake. Ndiye chifukwa chiyani mtanda? Ndi Yesu akutipera fanizo, akunena za mayi amene amavutika chifukwa nthawi yafika kuti mwana abadwe. Koma mwana atabadwa sakumbukiranso za kuzunzika kwake, chifukwa cha chimwemwe chake chakuti kunja kwabadwa mwana. Masautso a Yesu ali ngati kubadwanso. Kubadwanso ku moyo wina watsopano, moyo wosatha. Yesu mwa umunthu wake adasowa kubadwanso ku umunthu wake ku moyo watsopano, kuti ifenso amene tili ndi umunthu wathu wofanana ndi Yesu, ndiye tikhale ndithu ndi njira yopezera moyo, ndiye ndi njira yakufa. Kuti munthu pofuna moyo watsopano amayamba kuti asiye zakale ndikuyamba moyo wina watsopano. Kuzunzika ndikuvutika, kuti ndikwaniritse zimene zili zoyenera, ndiyenera kusauka ndikuvutika pa nthawi ino. Mwana pakuchita mayeso, asanayambe mayeso ayenera avutike ndikuphunzira. Koma atakhoza mayeso ndiye pamene chimwemwe chimabwera. Ndiye kusowa kuzindikira kuti moyo wathu kumabwera nthawi pamene timavutika ndi zimene zikuchitika, ndipo
tikumufunsa Yesu, chifukwa chiyani mtanda? Chifukwa chiyani izi zabwera kwa ine? Mwandichotsera amene ndikumukonda. Matenda amene andigwira ndi opanda mankhwala. Ambuye, chifukwa chiyani simukubwera ndi kundipulumutsa? Koma Ambuye akunena kuchokera kumtanda, ndikunena kuti ayi, njira ya moyo ndi umapita kudzera mwa imfa. Ife zoonadi, ululu ndi masautso umabwera kwa ife, koma mphamvu za mtima sizingatipambane, chifukwa Yesu akutilonjeza kukhala nafe ndipo tipambane kudzera mwa iye. Ndiye kulowa mkuwala ndi chimwemwe chosatha. Ndi chifukwa chake mavuto salephera kutibwezera mbuyo, koma timaperekabe moyo wathu kwa Mulungu, ngakhale kusonyeza kuti mtanda walembedwa pa moyo wathu, pa thupi lathu. Pali anthu ena masiku ano amangozimangirira chifukwa samatha kuona tsogolo lawo. Amavutika ndipo amaona kuti m'dziko lathu Malawi mulibe tsogolo, basi ndingomaliza zonse. Koma Ambuye ndiye amene amachitira chifundo iwowo, sawaweruza iwo, koma amawakhululukira. Koma pamene timakhala ndi maganizo okota, Ambuye atilimbikitsa ndikunena kuti ayi, njira ya moyo ndi njira yakupirira pakati pa mavuto apansi pano. Ndikukhulupirira kuti padzabwera nthawi pamene zinthu zimene zikutisautsa zidzayamba kutha, ndipo chimwemwe chidzayamba kubweranso mwa ife. Ndipo ngakhale mavutowo akupitirirabe, chimwemwe chimabwerabe, chifukwa timayenda ndi Yesu, ndiye amene amatithandiza kusenza mtanda wathu ndi kupita naye limodzi ku moyo. Timadziwa kuti moyo wapansi pano, chifukwa cha machimo, chifukwa cha kulephera kutsatira ubwino wa moyo, zinthu zimasokonekera. Nthawi zonse amabwera ndikunena monga adanenera Paulo woyera, musaope, pitirizani kulalika uthenga wabwino, ndili nanu pamodzi. Ndi pamene timaona kuti Ambuye ali nafe pamodzi, ndiye pamene timati chimwemwe chimayamba kupuka mitima yathu. Timasiya zonse m'manja mwa Ambuye, timasendera pafupi ndi mtanda ndikunena, Ambuye, ndikusauka monga momwe mukusaukira ino. Ndiye timapita kwa Maria amene ngakhale iye andali mayi wa Mulungu, ndipo mwa kubadwa kwa mwana wake, kubadwa mkola, kuthawa mfumu Herode, kupita ku Egipto, kukakhala ku dziko la chilendo kwa nthawi yayitali, kubwerera ku Nazareti, mpaka na iye kuima pafupi pa mtanda. Ndiye mwana mayi wa Mulungu, koma kudzera mwa kudzipereka kwawo timatha kuzindikira kuti mayi, thandizeni, khalani nane, chifukwa zimene zikundisautsa zikundipambane. Ndipo Maria amanongoneza
makutu athu ndikunena kuti sindine mai wanu, sindine mai amene inenso ndinavutika. Ndikulimbitsani kuti ndipereke mavutowo kwa Ambuye, kuti moyo wanu umene ukuoneka olephera tsopano uoneka ngati ufunika kwambiri pamaso pa Mulungu, chifukwa mukupirira mavuto, mukuyenda ndi mavuto, ndipo simukutaya mtima. Ndi pamenepo Mzimu umatipasa chimwemwe chimene chodziwa kuti ayi tili limodzi ndi Yesu, tili limodzi ndi mai wake, tili nawo limodzi oyera onse amene adavutika pakukhulupirira ndi kutsatira Yesu. Tsono chifukwa chiyani mtanda? Sindingakuyankheni moyeneradi. Ndimangoona kuti monga mene mai pa nthawi yake ikafika amayamba kuzunzika, koma kuzunzika kwake kumasanduka chimwemwe chifukwa cha kubadwa kwa mwana. Ndiye moyo wathu padzakhala nthawi pamene Ambuye adzatichotsera zonse zimene zikutisautsa ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Moyo wathu uno ndi wakanthawi, moyo wosatha ndi wa nthawi zonse. Tsono tiyeni tisangofunafuna zokondweretsa zathupi, zachuma, zimene zikuoneka kwa anthu ena ngati zaphindu, chifukwa anthu okonda zapansi pano amasangalala ndi zawo, koma kusangalala zawo sizingakutitse mitima yawo. Agostino woyera adati, mudalenga ndi Ambuye, ndipo mtima wanu sukutitsidwa mpaka mukhale ndi Ambuye. Mulungu adatilenga chifukwa cha Iye mwini, ndipo mitima yathu singakhale pamtendere popanda kukakhala ndi Ambuye. Chuma chathu ndiye Ambuye. Kuyenda ndi Ambuye ndiye kuyenda munjira imene itifikitsa ku moyo wosatha. Tiyeni tivumere mtanda wathu, tiyende naye Ambuye pakati pa mavuto amene tikukumana nawo. Tiyeni tifunefune Yesu, tiyeni timukonde Yesu, tiyeni timchitire Yesu mboni pa moyo wathu, kuti abale athu enanso apulumuke. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Amen.